Saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman. Pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. King kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ing kapanaligan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang e karanas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, salamat, mitipun miyabe, mipapanantabe. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mipapanantabe. Saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman. Pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. King kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ing kapanaligan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang mekaranas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu, pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, salamat, mitipun miyabe, mipapanantabe. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mitipun miyabe, mipapanantabe. Sayat sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman. Pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. King ning kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ing kapanaligan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun miyabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang mekaranas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payaslagan ing sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, Uli mu kapanayan mi e midayu. Pauli mu abe-abe kami ngening Pasku. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung salamat, mitipun, miabe, mapanantabe. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun, miabe, mitipun, miabe, mitipun, miabe, mipapanantabe. Saya't sala ning yatu mitakpan, linaganap ing karalumduman. Pandemya migdalang kasakitan, sablang tau karelang denasan. Panaun ning kapagsubukan, ing sablang ali pangilagan, e sa lalako ing kapanayan, siknangan ning kapanaligan. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun, miabe, mipapanantabe. King uli ning pamiyayaduangan, alang e karanas karanupan, ing pandemya migsilbi yang dalan, ban mas laganap ing kametungan. Payas na da ning sala king yatu, ing Ginu datang ya ngening Pasku. Pasalamat tamu king bayung bie, mitipun, miabe, mipapanantabe. Ginu, salamat king sala mu, pauli mu kapanayan mi e midayu. Ning ikalima nang Domingo ning karaniwan a panahun. Pakiabe tala pu king banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Princess Sabria Salas, Marlon Joyce and Ira Takdol, Lito and Lori Sapanta, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Angela Kinuino Ramirez, Nerissa Tolosa, Ethan Marcos Salvador, Simon Riley Torres, Rismark Carbungco, Jeremy Tolentino, Evangeline Castillo, para king personal a kayadwanan nang Mark Homer Muñoz, Nico Malgapu, Herminio Lynette Nucum and family, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuenco, Catherine and Tristar Soto, Christine Chantal May and Christopher Sotelo, Giancarlo Tubig, Edwin Pineda, para king malagwang kapaldanan nang Atoy Bustos, Lisa Deyang Manalastas, Victoria Gomez Elauria, Michael Mercado, Shirley Balasabas, Divine Brown, Caridad Ocampo, Olive Pascual, Princess Sabria Salas, Engineer Florita de la Cruz, Ricardo Manabat, Goido Ibarra, Angelito Miguel, Albert Songco, Rafael Montes, Roberto Yabut Jr., Joy Dunca Espino, Wilma Ocampo, Daisy Yap Lito, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Jennifer Soriano, Danilo Olaso, Oriah Yuna Soto, One Third Soto, Ricardo Nogoy Sr., Divina Gracia Carbungco, Angelo C. Quizon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Victorino Redoban, Felisa Redoban, Emelita Kiok Slip, Amorsolo Galang king kayang second death anniversary, Felino Gomez Layug, Bonifacia Espinosa, Delia Tamundog Foxworth, Joselito Gonzales, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Idaun taya ing kekatamung misa, mitmung kasalpantayanan lugud king Dios. Para karing kekatang pangadi, at ing kekatamung sarili. Ing kasalanan e manibatan kelual, manibatan king kekatang pilubluban. What defiles us is not something from outside, but it is something from within our hearts. Neng kai ing kasalanan tamu e manakakit. Pero atyu keng isip mu, keng intensyon mu, keng laman ning pusu mu, atin kang kamua, paginakit, atin kang malisya keng isip. At deti ing panibatan ning tune pamikasala. At keng pilubluban tamu, tanggapan tamu, akakit ning Dios ing nanu ing keng pusu tamu, mitmung kababan, tanggapan taya ing kayang lugud at pakalulu. Ita ngan pu, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Isipan tala pu ring kekatang ipangadi, ring kekatang intensyon, king kekatang misa. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning kapamintuan nang Jesus kekang Anak a talasuyu, binayu me ing metung yatu a menabu king pamikasala. Itimawa mu kami king kasalanan at pagdalan mu ke sanang tulang manatili kapilan man. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, mabibie, magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Kanita lelangan ne ning Ginung Dios ing yatu at ing banua. Alang nanu pa man tanaman king yatu, at ala pang dikut a tutubu king marangle. Uling iya ing pepauran ning Ginung Dios king yatu, at ala pang taung manasik king gabun. Dapot atin namang sibul a manibatan king gabun, at paranuman ne ing gabun. Inubug ne ning Dios ing taung ibat king alikabuk, at pengisnawan ne arung king pangisnawa ning bie. At mikabie ya ing tau. Kanita mibili yang metung a mulaan ing Ginung Dios karin king Eden, king aslagan, at pinili ne karin ing taung inubug na. Pepatubuan na la ning Ginu king gabun ding miyayaliwang tanaman, at makayamang lalawan, at manyaman kakanan, kambe na ning tanaman ning bie, atyu libutad na ning mulaan, at ing tanaman ning belwan, tungkul king mayap at marawak. Binili ne karin ning Ginung Dios ing tau, at pepatuknangan ne king mula na ning Eden, ban gambulan ne at mingapan. Nganang minutus ning Ginung Dios king tau, "Malyari kang mangan king sanupaman tanaman king mulaan. Subali mu ing tanaman na ning beluan tungkul king mayap at marawak. E ka mamangan king bunga na ning tanaman a ita. Mate ka kabud mangan ka king bunga na." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kanakung Dios, ing tegulan mung e mu nanu. Makaimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Deti ngan, ika ing karelang asaan king aldo-aldo pamangan, a karelang kailangan. Ita ngan pagkalub mu, titipunan da, potang ding gamat mu, bubuklat mu la, e la misangap king kabsi ra. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la, magbalik la king alikabuk a ibatan da. Potang tutubud me ing kekang espiritu, malanang la at babayu me ing lupa ning yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ituru mu kaku ring kekang dalan, o Dios ku, at tarian mu ku king kekang katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, inaus na nang Jesus ding dakal a tau, ngana karela, "Iko ngan, makiramdam ko kanaku, at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat keya, nune itang lulwal king asbuk na. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya." Inyang likwanan la nang Jesus ding kekaldan, melaus ya king bale at kitnan de ring alagad tungkul king talimhaga. Pekibat nang Jesus karela, "E yu naman wari aintindian? E yu wari balu king aliwa ing lulub king tau ing makarinat keya? Iti tataglus king keyang pusu, e tataglus king keyang pusu, nung ne mu king kayang atyan, ay kadbat lumwal mu naman keya." Ngana kanita mu rin sinabi nang Jesus a pepakilala na king sablang pamangan malyaring apangan. At ngana pang tinulung, "Ing lulwal king asbuk ning tau, yang makarinat kaya. Uling ketang manibatan king pusu na, karin magmula ing marinat a kaisipan. Ya ing mitutulak keya dapat marok, pamanako, pakamate, pamakikatawan, kasakiman, pamanyapat karing bage e matulid, ing pamamurait, ing alang kapanupayan diriya, ing pamanyirapuri, ing ketasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan, manibatan king pusu ning tau, at ya ing makarinat keya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kalooban. Ing pilubluban na ning tau. Our inner self. Atin pung expression ngana, the greatest battles we have to face are the battles from within. Deta kanung pekamaragul tang arapan a labanan. Aliwa itang labanan keng negosyu, labanan keng kabiayan, o labanan keng opisina, o labanan keng politika. Ing pekamaragul mung arapan a labanan, atyu ya king kekang pilubluban. Neng kai, it takes a lifetime. Ing kekang sarili, ing kekang lalabanan, ing pilubluban mu. Bisa kang magbayu, buri mu neng lako ing kasalanan a ini, buri meng ibayu ing kekang ugali, ing talagang labanan, atyu ya keng pilubluban. Kareng Pilipinu, ing salitang loob o kalooban refers to the inner self. More specifically, the inner dimension of a person's identity. Its internal or external counterpart, labas, the physical outward appearance. Loob is the core concept of the Filipino psychology, a field which is unthinkable without both the internal and the external dimensions. Sa loob at sa labas, what is internal and what is external. Loob o kalooban have been compared to similar concepts of the Southeast Asian and Oceania culture, such as Indonesian concept of batin and kebaitanan. Meron po isang pare, pangalan niya Father Dionisio Miranda. He's an SVD. Meron po siyang libro, ginawa niya sa Roma, his doctoral dissertation. Ang title niya, Loob, Loob, LOBB, Loob. It is a Filipino anthropological study. Ang gusto sabihin ng anthropological, yung pagkaintindi ng pagkatao ng Pilipino. Paano ba naintindihan ng Pilipino ang kanyang pagkatao? Wala sa itsura, wala sa kulay, wala sa pananamit, wala sa pinag-aralan, wala sa kayamanan. Ang pagtingin ng tao, ng Pilipino sa kanyang pagkatao ay nasa kalooban. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. English, courage, katapangan. Kapampangan, matapang. Sa Tagalog, Pilipino, ano? Matapang. Ha? Malakas ang loob. E, deta pang determine, determination. Mag-aral yang bang masakit ing pamag-aral, meg-abroad yang, yang masakit ing abroad, uling deng anak na buri nang mayari, mekiasawa ya, migsarili ya, tatalakad ne ing sarili nang kabiayan at pamilya, nang ausan da kanita, determination at determined ya. Pero, keng Tagalog nang aus da keng determine. Buo ang loob. E ya magduda, e ya magaduang isip. Buo ya lub, mag-aral, mag-obra abroad, talakad ne ing pamilya na, kinabukasan na. E tatakut, buo ang kanyang loob. Ini natural ya kareng Pilipino. Potang e ka mapagmatas, e ka mayabang. Agyang mikamuanan ka, duduku ka rugu, e ka makibat kareng pengari mu, kareng aliwa. Aus da kareng English keni, English. Aus da humble. Keng Tagalog nanu? Keng Pilipino nanu? Keng Pilipino na? Kareng Kapampangan kasi ing humble, humble, ala yang H. Pero keng Filipino, nanu ya? Mababa ang kilay? Ali. Mababa ang loob, di ba? Agyang naman pota namang proud ka proud, matas ka lub, ada? Katas na loob. Mataas ang kanyang kalooban. Ikit ye pu? Deng Pilipino pu, talalu ding tau, ing kayang lalu ning pilubluban ning tau. Ala yang masabian keng kelual. O ing mayap a tau, goodness, mabuting kalooban, inosente, malinis ang kalooban. O yan tang itang prodigal son, itang anak a bulagsak, mikasala ya. Kaybat bisa neng magbalik kang tata na, migsisi ya. E pa man migsisi, e pa man migbalik kang tata na, pero migbalik ne, nanu ing ausan nita? Repentance, repentance, keng English. Pagbabalik loob. Ne? Migsisi ka, pagbabalik loob. Aliwa man tang migbalik ka sinimba keni o migbalik kang minuli keng asawa mu, magsisi ka, balik loob. Pati kalooban. Pwede kasi atsu ka, pero ing lub mu alayu, di ba pu? Kasanting ning Kapampangan, ne pu, pung Pilipino, ne pu. O potang atin kang utang. Aliwa pu itang utang a bayaran mu pera. Aliwa itang utang a potang mikwalta ku, bayaran da ka ngana. O itang utang a makalista, bayaran mu. Pero itang utang a e mu abayaran, kasi itang anak a pepag-aral da ka. Kanitang magkasakit ka, sinopan da ka. Kanitang mangailangan ka, e da ka likuan. E man abayaran pera ita. Deng Pilipino, masikan karela ita. Nang aus ta kanita, utang na loob. Debt of gratitude. Utang a lub. Ita pu, malalam ya keng psyche da reng Pilipino, keng pamangilala. Anya, nakasakit, nakasakit. Potang sabianan da kareng tau, ing tau ngayan, ala yang utang a lub. Masakit pu ita. Kasi balamu, kakalingwan mu itang panaun, asopan da kareng tau, inaduanganan da ka, pesaup la, sinopan. Dapat e tamu papalitan ita, kasi maragul kekatamu ing utang na loob. Maulaga ya. Nanu pa pu? Potang ating obra, ating pamangailangan, e mu man utus, e mu man ausan a pansin, pero gawan da. Ing aus da keng English kanita, initiative. Initiative. Kasuelu mu deng abe mu keng obra, kayabe mu keng bale, kayabe mu keng opisina, o kaya kayabe mu keng pisamban. Atin lang initiative. Nanu ya keng Tagalog ita? Kusang loob. Santing na pu, ne. Potang makanyan pu, nung lalu yu, ing Pilipino tutu pin, aintindian na ing pangatau na keng pilubluban. O nanu man pu itang ulam a potang pengan mu, kaybat mitas ka uric, kaybat sakit ka bitis, e ka milakad. Aus da kanita, laman loob. Bopis, ada pu kanita, ne. Anya pala, mitas ya uric, ada. Bali pu, king kekatamung ebanghelyu ngeni, sabian na ning Ginu, ing kekatang pilubluban, yang panibatan ning kekatang pamikasala. Ala yu ketang kekang pengan. Ala itang kekang dimdam mu. Though they could influence you, pero maulaga itang nanu lulual keka. E wari pu, ala ta namang kakayang kareng kapatad tamu. Sabian da potang mengan kang makanyan, mikasala ka. Yan mu, retang mengan kang daya, ngada. O, kasalanan yan, ngada. Pero ita, atyu keng Old Testament. Matuang tipan. Pero, ing kekatamung bie bilang Kristiyanu, ne? Ibat ta kang Kristu, ing turu nang Kristu, ing kekatang tutukyan, tutukyan. Aliwa na itang lumang tipan. The fulfillment of the Old Testament is seen in the New Testament. Yapin ne ini. Wa, kanitang minuna, kasalanan ku ning mamangan kang daya, wa, ya, mamangan ka retang tila pang measurement kareng bitis de. Pero ngeni, ali na pu. Agyang nang pengan mu, e ka mikasala. Pera na mu nung bawal keka pengan mu. Nyari mu, matas ka presyun, mengan ka. E, kasalanan ta, unhealthy ing aus da kanita. Ing kasalanan mu keng doktor mu. Ne pu? Neng kai sabian da, makatas presyun ing babi, makatas presyun ing lechon. E man pu yata tutu ita. Misan aku, megpangan ku pu. Ikit ku, aliwa man ing taba, aliwa man ing balat ning lechon ing makatas presyun. Ing makatas presyun itang butul. Butul ning lechon. Subukan yu pung makipangan, kaybat makaba ing pila, makapila ka keng lechon. Kadas mu keta lechon butul nya mu, e ka mitas presyun. Ne? So, nga mu na pu. So, ala ke pengan e. Ala, e me man pengan, e me man pengan, mitas ka presyun. So, nga mu na pu. Ala keng kakanan, atyu keng panamdaman. So, namamiru ku mu pu kanita. Anya maulaga pu ing sesen tamu ing kekatang pilubluban. Ngeni pu, pigagastusan ta ing katawan tamu. Aba, lawen yu pu, kagastus da reng Pilipinu ngeni, detang papayayus da la reng arung, arung da, arung. E? Papayayus da la reng kilay da. Kilay is life. Papayayus da la reng karelang kay, papabatak lang makanyan, bang lang lupa. Binatak da dong binatak, keni pus na na keng gulubut, keng gulut. Pero balu yu pu, okay pu naman pu itan, buri ita. Pero e taya papalitan itang ulaga ning kekatang pilubluban. Atin ku pung kwentu kekayu. Tutal naman, ita-ita mu mu. Misan pu king Amerika, ating minta karin, ane kakwalta. Makwalta ya pu. Oneng deng Pilipina, anu katakut, uli pa lang king Amerika ngeni, mumumunta ku Amerika, siguraduan yu rin ding kekayung bag, ding kekayung wallet, ding kekayung sapatos, original la. Kunyari mu, ing sapatos mu, Louis Vuitton, siguraduan mung original ya. O kaya ing kekang bag, nanu la pa rin kay, Ralph Lauren, nanu mu, ne? Siguraduan mung original la, pangakanu, ikit dang fake la, kumpiskan da la. E do palub-palub. Ika nung milub ka, pero detang gamit mu, puprotektan da ing produktu e. E milub. Makanyan pala ita. Anu katakut detang Pilipina, kalulula ru ku retang karelang bag, e naman original, ne? Itang makwalta, ne, kayabang. Original lang deng kang gamit na terno-terno. Na, kanya-kanya nya. Nya tambien ne pu itang passport na. E de buring lungub. Ba, sabi na, why? Ana ketang Amerikano, ketang immigration. All my bags are all original. I have receipt, ngana. Pepakit na ing resibo na, original na, pati sapatos na, wallet. Pati mala na, pangamal. Oneng lawen-lawen ne nitang kahit, nitang keng immigration, tang kayang passport, tang retrato na. Linawe ne arung, pepakit ne, "Your nose is not original," ngana. E de, e milub, e milub, e pu milub Amerika, uling fake ya kanu itang arung na. Masakit, masakit pu pala ing makanyan, e. Agyang original kagamit, pero ing kang Apung Ginu, maulaga ing pilubluban. Sabian na pu keng matuang tipan, I think it's in Genesis, Jeremiah. The man looks at the appearance, but God looks into the heart. Ing tau, lalu na ing aske mu, ay, metaba ya. Ay, metuling ya. Pero ing Dios, lalu na ing kekang pusu. Iti ing kekatamung paulagan, kapatad. Iti ing kekatang pagmasusyan. Sana, deng tamung panaun, ing pamanyese king kekatang pilubluban. Para kanaku, ing tune tagumpe, atyu ya keng pilubluban ning tau. Ala yu ketang asusukat ning pera, o sukat ning tagumpe. Atyu ya king grasya ning mapayapa, maswelu, malinis a pilubluban. Kapatad, iti ing kekatang mayap a balita, iti ing kayausan ning Dios kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu. Detang anggang original a yarung, talakad la pu. Keta pung fake, ali na pu tatalakad. Manalangin tamu pu, kaluguran kung kapatad, miyabe-yabe tamu, makatipun keti, ban aranasan tang pasibayu ing misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin tamu king lubus mayupayang Dios, ban itugtug na king mabilug a yatu ing labis-labis nang grasya. Ngatamu ngan pung makibat, O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Ita ngan pu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban king kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat king karelang pangaku, manalangin ta king Ginu. Ginu, linisan mu ding pusu mi at ding dapat mi. Para king kapayapan pilatan da ring bansa, ban mapawi ing sablang kagulwan at ding sablang balayan, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios, at king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ing dapat mi. Para karing mangatuang magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, ban apakit tamu ing kekatang lugud kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at dapat mi. Para kekatang ngan a makatipun keti, mabiasa ta sanang magtimpi king sarili, ban ding pusu tamu at labi manatili lang malinis, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ing dapat mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, dimdam mu ing pamanigapu ning kekang balayan. Balikdan mu sanang mitmung pakalulu at agad mung pakibatan ing kekaming kayaduanan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing tinape at alak binye mu kekami, bilang pamangan ding kekaming kaladua, maging la naman sanang sakramento ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King lugud keya yang lelangan ing tau, at inyang mangintulid yang miparusan, kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Anak mu. At kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro karin atyu banua, mitmung kapagmulalan sasamba king arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana karela, kabang kakanta mi yang mitmung tula ing dalit ning ligaya at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding malugud susuyu at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king parokya mi keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasyag tamu pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus, a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mya ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, darake mu kami king kabilugan ning kekang lugud, at dirinan mu keng bayung sikanan a lub, kaniting pamagmasusi king Eukaristiya. Ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging epektibu la sanang talapagtu king katutuan ning Ebanghelyu, at gawan meng metung a mabie pangayatsu busal ning yatu ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas, Huwebes, ing misa tamu pu keta king Sitio Little Baguio, keta king Purok Dos. So, ala ta pung misa keni, misa tamu, lipat tamu ketang bisitas keng Purok Dos, keng Little Baguio, mikit-ikit ta pu karin, alas 6 ya naman pu ing misa. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kayapan manibatan keng pilubluban. Makanyan mu naman ing kasalanan. Aintindian ta sana iti uling itamu talatuki na katan Kristo, malalam ing pangaintindi tamu king kekatang pangatau. Ing misa midaun ne. Salamat king Dios.